Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, kami dari tim Omut Production mohon maaf lah lamo vakum, lah lamo dak ma-upload video. Jadi kami punyo alasan dek apo dek dak ma-upload video. Dan banyak pertanyaan dari kawan-kawan, dari uda-uda, bapo dek dak ma-upload-upload, bapo dek dak balanjuin episode 3 Pendekar Gunuang Tampalo. Mungkin lah banyak dari kawan-kawan kan, banyak lah nan mananyo itu dah. Ya. Jadi kami di siko ambiak video klarifikasi, akan kami jelaskan bapo dek sampai kami ko olunnyo ma-upload lai. Nan partamo sakali dari kami, yo, mangucapkan baribu maaf, minta maaf sagodang-godang e. Dek olun je ta-upload lai. Jadi, mungkin bisa dijelaskan dek editor kito. Mungkin banyak masyarakat ge nan batanyo-tanyo, bilo teh episode katigo kan di-upload, bak teh episode 3 di kito, kami kalau penasaran lah, lah banyak lo, bek tu je masyarakat lah batanyo lo ka kami nyo tu. Jadi dek apo ngku dak kami upload episode 3 ni? Yo, pertamo, yo kesalahan dari awak lah liak. Ado tigo film dalam HP wak, nan kan lah ba-upload di rencana tingga ngenek-ngenek lo leh. Cuman ado musibah tibo di HP wak di. Apo musibah e? Tapi dek wak video film di, katigo film di. Sabananyo Tampalo episode 3 ke tingga ma-upload je lai, cuman yo dek gara-gara tapui di video film ni, kalau dak tapui lah kami upload film ni, no. Dek apo tapui? Tapui video di dek gara-gara HP ge error. HP ge langsuang minta install ulang. Jadi kalau install ulang ni kan tapui dek di sodo nan di memori telepon. Jadi gara-gara tu bukan dek basangajo idak. Yo dek lah tajadi nan dak, apo deh, nan dak diagoan. Diinginkan. Yo. Yo tu ciek lai tambahan nan partamo sakali, bapo nan kecek Icel tadi, kami ko sabananyo lah syuting potang. Lah, bahkan lah tigo film yang kami buek waktu itu. Yang partamo di Polsek Koto Tujuah, Cel. Iyo. Itu cerito narkoba. Itu mantap sabananyo cerito, tapi saking mantapnyo lah didukung lo dek polisi-polisi di polsek tu. Lah dipinjamkan rompi apo sagalo macam. Sampai lah nak sudah video tu, untuk episode 1 tu lah nak sudah. Tapi yo itu tadi musibah, HP editor ta-install ulang dan dak lo tasimpan ka laptop yo, Cel. Dak ta-backup. Sudah tu permasalahan yang kaduo, dek lah taapui mode tu, jadi dari kawan-kawan, iyo ado nan taromuak istilah anu lah, pocangan. Nah, itu deh. Iyo, betul. Lah, jadi untuk peran episode 3 ko, Tampalo episode 3 ko ge, lah payah kami mangumpun kawan deh. Kadang katiko kami nak maulang film tu, alasan kawan dek ujian. Mungkin yo dek tim banyak nan masih sekolah lai, awak bapo urang agaknyo nan lah tamat sekolah. Jadinyo dek ujian, jadi tu mancari wakotu tu dek agak payah tiok. Jadi, itulah kendala dek sampai kini ko lah, apo bulan kami vakum, ado 3 bulan lah. Iyolah, iyo, itulah. Lah 3 bulan ko dak ado ma-upload dek. Jadi kami tim, jadi memang ado masalah internal kini di tim Omut. Untuk film episode katigo ge, lai kan kami buek, tapi kami dak manjanjian dalam waktu dokok ge dek. Cuman, ka bausaho. Yo, kami kan bausaho, kami ka mambuek filem baru rencana dulu. Kalau lah takumpua liak sodo anggota, baru kami lanjut episode 3. Untuak samantaro, kami kan marancang filem baru, lai bertemakan adat ni. Lai kan ado je seni-seni bela diri dalam tu, insyaallah. Jadi, yo, mohon je dukungannyo jak dunsanak kasodo, eh. Yo, support kami taruih ndak tu. Apo lai kami sedang model-model ko ge sedang diambang. Yo, padahal untuk monetisasi YouTube di sangenek jam tayang lah ini akan kami paja. Cuma pas di sangenek ko ge, yo, model tu ado je kendala. Ko tu rancak filem ko lah bisa menghasilkan dari YouTube kami tu. Jadi, yo itu ni, dek dak ta-upload episode 3, kami mohon jan sampai, apo, tibo dari dak, yo, kecewa, jan sampai dak mensupport gitu. Yo, kalau solusi di kami, kalau dari filem ni, yo, mambuek filem judul baru. Sudah filem judul baru ni, kalau lai takumpua anggota, suok kasodo liak, kami lanjuik episode 3. Abek tu so dek kami solusi ni. Ya. Kalau dek uda-uda jo uni-uni, baa ndak solusi, ya. Jadi kami, yo, minta pendapat lo dari uda-uda no. Bakomentar lah, baa ndak caro. Jadi nan sabono, yang pertamo tu, filem-filem nan lah kami buek tu ado tigo filem tu tapuih. Itu permasalahan pertamo. Nan kaduo, permasalahan internal. Memang lah ado nan taromuak lah, dek, mungkin dek, entah dek tapuih filem di, entah dek sibuk, atau dek apo, kami dak tahu, mudah-mudahan bisa basatu kami liak. Jadi bisa dilanjut episode 3. Jadi, solusinyo supayo jan mati channel ko, kami kan mambuek filem baru, sambil manunggu anggota-anggota yang dak tibo kini, yo, tu lah. Iya. Nah, jadi kalau memang lah takumpua, suok, insyaallah kami sacopeknyo buek episode 3 yang Pendekar Gunuang Tampalo. Itu ni. Mungkin itu lo video klarifikasi dari kami. Kalau salah jo apo, kami mohon maaf. Jadi ciek lai kalau memang ado komentar, ado saran dari uda-uda, uni-uni sodo, dunsanak kasodo, jan lupo bakomentar, baa ndak alai gitu. Lah, itu ajo. Iya. Terima kasih sudah menonton. Dukung terus Omut Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.